Ya, salah satu yang ibu bapak sekalian perlu tambahkan dalam menu harian Anda adalah garam. Ya, tapi garamnya jangan garam dapur yang sudah putih banget itu. Pilihannya kalau nggak garam laut atau sea salt, ya, yang masih utuh mineralnya, atau kalau nggak garam Himalaya yang warnanya pink itu. Ya. Karena garam terakhir justru malah teori terbaru tentang garam ini, dia bisa mengunlock, dia bisa membuka berbagai macam reaksi enzimatis dalam badan kita. Jadi kalau ibu-ibu mungkin Jadi kalau ibu-ibu lagi pusing gitu kan, atau lagi nyeri badannya, salah satu yang bisa Anda lakukan adalah Anda mengambil garam, ya mungkin seujungan sendok teh gitu, atau sepertiga lah gitu kan, lalu Anda tambahkan air hangat, Anda aduk, Anda minum. Itu insya Allah akan banyak sekali manfaatnya untuk mengurangi nyeri, sakit kepala, ya termasuk nyeri-nyeri mens dalam kuantitas atau kualitas yang tidak terlalu besar, ya. Ya, ini juga bisa. Tadi sudah nyobain belum buahnya? Enak. Mau lagi? Bikin sendirilah. Ya. Apa? Nah, ini kita masukin garam. Seperti ini. Lalu Anda masukin lagi madu. Sepertinya sederhana yang saya kerjakan, tapi ini kalau Anda rutin mulai kerjakan, madunya sampai dibikin manis gini ya. Keluhan-keluhan seperti apa ya? Pusing, batuk pilek yang macam-macam itu bisa hilang dengan minum kayak begini. Isinya apa? Tadi kan jeruk nipis, garam sama madu, udah gitu doang. Dan ini kalau ibu-ibu rutinkan minum kayak begini, yang tadi ususnya tadi yang begini itu dia kerekat lagi. Sesimpel itu ngobatinnya coba. Tapi ingat, tadi belum bahas tuh, kalau ibu-ibu lihat di depan, itu hilang ya. Ya. Jadi kalau Anda lihat di depan itu kan tanda usus kita bermasalah banyak. Ya, kalau kita baca di atas loh, ya. Kemudian kita nggak rasa mual, begah habis makan, kemudian kram di perut, itu tanda ususnya bagus. Dan kita ketika buang hajat atau buang air besar, itu tuntas gitu loh. Ya, itu tanda ususnya bagus. Dan salah satu tanda usus kita yang bagus juga, atau pencernaan kita bagus, adalah tiap hari ada BAB-nya. Tiap hari harus ada BAB. Kalau nggak ada, kita harus pertanyakan kemana perginya dia. Kenapa dia tidak keluar? Karena mungkin ada bahan yang tidak membantu proses pengeluaran tadi, atau mungkin tubuh kekurangan bahan tadi. Ya. Jadi kalau tandanya tubuh atau ususnya bermasalah itu apa? Kita baca ini bawahnya, jerawat. Itu tanda. Jadi jerawat adalah tanda usus kita bermasalah. Kemudian anxiety ini kecemasan. Yang terakhir justru malah ternyata anxiety atau mungkin kecemasan itu muncul gara-gara lack of mineral atau mineral deficiency. Jadi kalau teman-teman di sini ada yang mengalami kecemasan yang nggak jelas, mungkin dari sisi agama mungkin perlu diruqyah atau apapun, atau kita meruqyah diri kita sendiri. Tapi sisi yang mungkin secara nutrisi, mungkin Anda butuh asupan dari garam dan rimpang-rimpangan. Ya, mungkin. Ya, karena di situ banyak sekali mineral. Kemudian apalagi? Ada artritis nyeri sendi ya, nyeri di sendi terutama. Kemudian ada asma, kemudian autoimun juga. Autoimun, tadi saya jelaskan tadi. Jadi ketika ususnya sudah bermasalah, maka ribuan penyakit bisa datang. Penyebabnya sudah tahu tadi ya. Ya. Mau diulang lagi silakan aja, tapi dia tidak akan langsung, atau mungkin kalau kita masih bandel, tubuh kita tuh maha penyayangnya Allah, tidak langsung sakit, tapi dia akan numpuk jadi masalah dan berbentuk keluhan. Jadi saya juga termasuk yang mungkin ya 10 tahun atau mungkin 13 tahun yang lalu, saya termasuk yang makan pun masih bermasalah. Ya, ketika makan bermasalah pasti muncul keluhan. Sekarang alhamdulillah ketika mulai menjaga makan ya,
mengurangi makan. Itu ternyata banyak sekali keluhan-keluhan yang hilang dengan sendirinya. Hilang dengan sendirinya. Jadi nanti ibu-ibu yang mungkin kayak begini doang, atau hanya seperti ini saja, ya, atau ibu-ibu tadi makan yang tadi saya buat tadi itu, ada buah, ada sayur tadi, itu bisa menghilangkan nyeri mens loh. Kalau Anda rutinkan. Kenapa? Nyeri mens muncul awalnya juga gara-gara tadi, yang sindroma usus bocor tadi, atau leaky gut bahasa kita. Leaky gut itu maksudnya usus yang bocor. Ya, termasuk juga dengan ini. Apalagi kalau Anda sudah mulai merutinkan minuman-minuman atau mungkin produk ciptaan Allah yang bersifat hangat. Ya, itu lebih banyak lagi efeknya. Contohnya apa? Kayak jahe, ketumbar, ya, kayu manis, kan? Ada nih di depan banyak. Ya, jadi kayak ini kan serai. Ya. Ini termasuk yang saya sangat sarankan ibu-ibu minum ini. Ya, cara minumnya gimana? Dipotong aja kecil-kecil, kasih air panas. Ya, tunggu sebentar dia larut, atau mungkin dia keluar bahan-bahannya, lalu Anda minum, kasih madu sedikit. Minumkan, rutinkan setiap pagi sama malam. Murah nggak? Murah kan? Jadi Islam itu, Islamic healthy lifestyle itu dia low budget banget. Ya, modal begini paling berapa? 5.000 juga dapat. Ya, 1.000 juga udah kebanyakan. Ya, makanya kalau ibu-ibu bikin masakan, banyakin rempahnya, kurangi penyedapnya. Kalau bukan kurangi, stop penyedapnya, karena semua rasa itu bisa kita dapatkan dari rempah. Ya, dan kalau sudah rempah itu kita dapatkan dari masakan tadi, maka kalau saya punya kebiasaan gini, saya suka masakan namanya pindang. Ya, pindang itu kan ada kunyitnya kan, dalam kuasnya kan. Biasa kalau saya makan pindang, misalnya dibikin ibu saya itu, biasanya saya kuahnya saya minum, karena kuahnya itu obatnya. Dan kalau kuahnya sudah kita minum, maka otomatis nanti pencernaan kita akan baik. Biasa saya makan pindang karena ikan gabus, terutama ikan gabus sih. Saya suka dengan pindang ikan gabus. Ya. Terus yang tidak kalah pentingnya, kita juga punya tools yang Allah siapkan, Bapak sekalian. Ya. Tools itu maksudnya apa? Perangkat yang Allah siapkan yang Indonesia berlimpah banget dengan ini. Salah satu cara untuk memperbaiki pencernaan kita adalah dengan cara Anda mengkonsumsi ini. Apa itu? Tempe. Mana takwir? Takwir tadi mana ya? Ini. Ya jauh-jauh, Bos. Aduh, sabar. Tempe merupakan salah satu produk terbaiknya Indonesia yang juga bisa Anda gunakan untuk memperbaiki sindroma usus bocor tadi. Ya, caranya gimana? Caranya gini makannya. Tempenya jangan digoreng. Gara-gara kajian-kajian saya itu biasanya bikin resep kayak begini, akhirnya di Jakarta kita akhirnya bikin cooking class beneran, cara masak yang bener gitu kan. Ini isinya sambal, ini isinya cabai, tapi bukan sembarangan cabai, bukan sembarangan sambal ya. Ada cabai merahnya, kemudian ada bawang putihnya, kemudian ada cabai rawitnya. Yang salah satu yang menarik di sini, sambal ini ada. Tadi kan saya bilang kita tidak mau makan gula pasir, maka manisnya sambal ini kita dapatkan dari kurma. Maka belum pernah bikin sambal pakai kurma ya? Enak banget. Cabai, bawang putih. Ada itu nggak? Apa? Sendok. Bukan.
Gua Lalu tempenya Anda makan langsung. Enak gak? Enak banget. Kayak garam. Ini sebelahnya. Ini tempenya. Sarapan pakai begituan cukup. Kayak garam. Gak apa-apa. Ya dibikin manis aja, Bu. Gak pakai tomat. Kalau mau pakai tomat silakan, tapi saya nggak pakai tomat biasanya. Dan gak usah makan banyak-banyak karena kita cuma butuh sedikit aja. Atau ada lagi nggak tempenya? Habis ya? Minta dikit dong tempenya. Atau ibu-ibu juga bisa bikin, kalau bahasa saya itu sandwich tempe. Tempenya udah habis. Enak? Enak. Tempe itu protein. Kalau Anda goreng tempe panas, rusak proteinnya. Ya tidak semua rusak sih, cuman akan sebagian besar hilang. Maka makan tempe paling baik ya kayak begini. Apa? Oh, mati aku. Banyak betul. Jadi sarapannya pagi-pagi tempe. Nggak usah banyak-banyak. Habis itu minum kayak beginian. Ususnya yang bocor tadi lama-lama mampet lagi. Dan pagi-pagi jangan banyak makan. Pertanyaannya nanti ya, Bu. Baik. Dan kalau Anda baca lihat di depan itu banyak sekali tanda-tanda bahwa usus kita bermasalah itu ujung-ujungnya ke penyakit. Ya. Jadi termasuk keseimbangan gula ya yang terganggu juga akan bermasalah ketika ususnya bermasalah. Cara paling gampang mengobatinya adalah dengan cara, coba ibu-ibu mulai sekarang rutinkan makan kurma. Rutinkan makan kurma. Karena kurma merupakan salah satu produk yang disebut dengan resistant starch. Jadi kurma itu bukan sembarangan makanan. Dia ketika kita ngasup ya, kita makan kurma itu, maka dia akan memperbaiki dinding usus kita tadi. Itu sebabnya Nabi SAW mengatakan bahwa rumah yang di dalamnya ada kurma maka tidak akan kelaparan di sana. Itu dahsyatnya kurma. Jadi kurma itu jangan cuma jadi camilan bulan Ramadan doang. Ya. Jadi usahakan tiap hari kita mengkonsumsi kurma dan gak usah banyak-banyak. Cukup 7 butir sehari cukup. Kalau Anda punya kurma ajwa, ya. Saya punya kok air. Kalau Anda punya kurma ajwa, itu lebih baik. Ya. 7 butir. Ya. Jadi kalau punya kurma ajwa di rumah lebih baik. Salah satu yang Anda rutinkan di pagi hari adalah makan kurma. Kalau nggak punya kurma, makan cireng. Enggak lah, pagi-pagi itu saatnya kita makan buah. Gak usah banyak-banyak, sedikit aja. Buahnya, setiap Anda mau makan buah, saya sarankan, coba tambahkan sedikit garam.
Jadi waktu makan buah tambahkan garam. Dan tidak usah banyak-banyak garamnya ya. Sedikit saja. Ya, seperti itu. Jadi itu metode, pola. Jadi kalau Anda tadi makan tempe yang dikasih dengan atau dicuel apa namanya itu? Colek atau dicocol dengan sambal kayak tadi itu salah satu, itu sebenarnya terapi sebenarnya. Karena di situ ada enzimnya, ada mineralnya, ada prebiotiknya. Bukan sembarangan makanan. Tapi kata kuncinya apa? Jangan ganggu lagi dia dengan, misalkan gini, bagus nggak sambal tadi? Bagus, tapi kalau Anda tambahkan dengan minyak, masalah. Enak sih, apalagi minyaknya sudah minyak yang dipakai begoreng berapa kali. Ya kan? Ya, minyak apa? Jelantah ya. Dan orang tua kita zaman dulu, sebagian besar makanan mereka dikukus atau direbus. Ya. Jadi salah satu tipsnya lagi, kalau ibu-ibu mau ususnya baik, jangan terlalu, atau kalau boleh saya sarankan, hindari makanan-makanan yang digoreng. Kenapa? Minyak akan bikin ususnya bermasalah lagi. Kalau usus bermasalah, apa yang terjadi? Kan penyakit tuh. Ya. Jadi mulai biasakan masalah makanannya. Kalau Anda pengen digoreng, boleh, caranya gimana? Tetap pengen digoreng. Saran saya, goreng pakai minyak kelapa. Ya, bukan minyak sawit. Ya. Zaitun tidak cocok untuk menggoreng. Ya. Tadi yang sambal tadi itu kalau Bapak Ibu ibu-ibu khususnya pengen lebih enak lagi, lebih tasty, bisa tambahkan minyak zaitun sedikit. Bisa. Minyak zaitun mengandung satu jenis lemak yang sangat baik yang kita kenal dengan MUFA, medium unsaturated fatty acid. Salah satu lemak yang saya sangat sarankan bagi wanita untuk konsumsi setiap hari adalah zaitun. Kalau Anda tidak punya zaitun di rumah, maka ibu bisa mengkonsumsi lemak yang baik yang berasal dari alpukat. Ya, kalau alpukat juga nggak ketemu, Anda bisa minum lemak atau dapatkan lemak dari yang bersumber dari minyak kelapa, namanya virgin coconut oil, VCO. Ya. Perlahan-lahan itu akan memperbaiki badan. Dari beberapa orang-orang, mungkin testimoni yang saya dapatkan dari teman-teman yang mengikuti pelajaran online-nya kita, itu ternyata ketika piringnya dibenerin, kemudian gelasnya dibenerin, maksudnya isinya ya, itu ternyata keluhan-keluhan itu hilang dengan sendirinya. Tubuh kita ketika kita sudah biasakan untuk hidup sehat, Bapak Ibu sekalian, maka dia akan memperbaiki dirinya sendiri. Sebab apa? Tubuh dibekali Allah Subhanahu wa taala dengan kemampuan untuk healing. Ya, kemampuan untuk healing. Jadi orang-orang healing itu maksudnya kemampuan untuk penyembuhan. Ya. Dan itu tidak bisa kita dapatkan, atau mungkin kemampuan itu tidak kita bisa dapatkan kecuali kita mendapatkannya dari produk-produk yang Allah ciptakan. Ya, maka kita ada mengenal namanya kayak mungkin makanan-makanan yang tinggi enzim gitu kan, seperti nggak kelihatan ya. Nah itu. Jadi banyak sekali Allah menciptakan makanan-makanan yang tinggi enzim seperti pepaya, alpukat. Alpukat itu kalau Anda minum atau makan alpukat, jangan pakai susu atau gula. Jadi kalau mau ngeblender alpukat, gunakan madu, atau kalau enggak, saya lebih saran alpukatnya dijadikan bubur. Ya, dan alpukat merupakan salah satu dressing yang paling enak. Jadi kalau ibu-ibu pengen cocolan yang lebih ada variasi cocolan, itu alpukat bisa dipakai. Caranya nanti alpukatnya di blender, kasih bawang putih, kasih salt, pepper, dikasih lada hitam, dikasih garam, kemudian ditambahkan sedikit dengan jeruk nipis, itu bisa buat cocolan, dressing kalau bahasa kita. Bisa pakai alpukat. Tapi bukan sembarangan dressing, karena di situ ada lemaknya yang baik, ya. Jadi protein juga ada di situ, ya. Termasuk bijinya alpukat. Biji alpukat merupakan salah satu biji yang juga sangat tinggi atau tinggi antioksidannya. Jadi bisa digunakan atau bisa ibu-ibu pakai untuk minuman atau bikin teh.
Caranya diparut aja. Diparut nanti kan dia muncul serbuknya itu, serat-serat serbuknya itu apa? Hasil parutan. Nah, hasil parutan itu dikasih air panas sedikit. Ya, nggak usah mendidih. Ya. Jadi beberapa yang saya sampaikan di depan ini sebenarnya kalau kita bisa kombinasikan dalam makan itu luar biasa. Itu sebabnya ada satu sambal yang saya suka banget, yang sebenarnya sambal ini kalau kita makan, kita bisa rutinkan atau mungkin kita lazimkan dalam keseharian kita, sambal ini bisa berperan untuk mengikat logam berat. Ya. Isinya apa? Bawang merah, bawang putih, ya, sebagian tomat, dan dikasih minyak zaitun yang kita mungkin dikenal sebagai sambal mata. Sambal mata itu salah satu sambal yang bisa kita gunakan untuk memperbaiki banyak sekali badan kita. Ya. Caranya gimana? Ya caranya ya dimakan dengan makanan ya, misalkan Anda punya ikan atau mungkin ada di situ beras merah gitu kan, campurkan saja di situ, nanti Anda makan sekaligus di sana. Jadi tetap tasty, tetap enak, dan kita bisa dapatkan manfaat yang sangat luar biasa dari situ. Ada satu hal yang menarik dalam gambar ini, itu yang di bagian bawah kanan itu, yaitu aloe atau aloe vera atau lidah buaya. Lidah buaya adalah salah satu produk ciptaan Allah yang sangat kalau saya mengandalkan, bahasa saya, yang sangat saya andalkan untuk mengatasi masalah-masalah pencernaan. Termasuk salah satunya adalah masalah bleeding. Ya, kalau ibu-ibu mungkin pernah ada kasus-kasus di mana mensnya ya sakit atau mungkin terlalu banyak darahnya, lidah buaya salah satu solusinya ya untuk Anda konsumsi. Termasuk juga pendarahan lambung. Ya, pendarahan lambung itu bisa kita gunakan lidah buaya. Lidah buaya itu kalau mau diolah gampang. Di feednya saya sudah saya tulis itu, kalau nggak salah lidah buaya JSR seingat saya. Nanti bisa lihat cara mengolahnya. Lalu itu kalau Anda jadikan wedang yang ditambahkan dengan jahe, ya, wedang jahe isinya lidah buaya, plus juga kalau bisa ibu-ibu dapatkan rumput laut, tubuh kita akan banyak sekali dapatkan faedah atau manfaatnya. Seratnya, kemudian enzimnya, ya, dia bisa memperbaiki pencernaan, dia memperbaiki termasuk yang sindroma, yang usus yang bosor tadi juga bisa. Jadi sesederhana itu sebenarnya, ya. Allah memberikan kemudahan buat kita memperbaiki isi badan kita. Termasuk ada beberapa jenis bumbu ya. Yang bumbu-bumbu ini bos sekalian peranannya luar biasa besar. Mineral salt. Jadi mineral salt itu salah satu yang tadi saya sampaikan, seperti garam laut atau garam Himalaya itu, ya. Tapi bukan garam dapur atau bukan garam rafinasi. Itu manfaatnya luar biasa besar. Jadi mulai sekarang justru malah kita ditingkatkan, tapi tidak berlebihan. Jadi ditingkatkan konsumsi garamnya, garam yang benar ya. Bukan garam dapur tapi. Kalau garam dapur isinya sebagian besar mineralnya sudah habis, ya. Yang kedua, black pepper. Black peppernya atau lada hitam merupakan salah satu rempah yang dia bisa meningkatkan kemampuan dari herbal atau mungkin tumbuhan yang lain. Contoh, kalau ibu-ibu buat minuman kunyit ya, kunyit itu kalau Anda tambahkan dengan black pepper atau tambahkan lada hitam, maka penyerapan kunyitnya akan bertambah. Penyerapan kunyitnya akan bertambah. Dan kunyit sendiri ya merupakan salah satu rimpang terbaiknya, atau mungkin kalau boleh saya katakan selain jahe ya, kunyit merupakan salah satu rimpang yang saya nyebutnya itu the king of herbs. Salah satu rajanya herbal itu kunyit ya, rajanya herbal itu kunyit. Maka kalau ibu-ibu nanti bikin gulai-gulai yang pakai kunyit yang tanpa santan, itu kuahnya diminum. Apa manfaatnya dia? Dia berperan yang paling luar biasa, yang salah satu ya, yang luar biasa pada kunyit adalah dia bisa punya peran sebagai anti aging. Dia punya faktor atau mungkin dia punya bahan anti penuaan di sini.
Okinawa di Jepang adalah salah satu provinsi yang sangat tinggi konsumsi kunyitnya. Ya. Itu sebabnya di sana usia harapan hidup penduduk di sana itu rata-rata 80-90 tahun. Dan itu mereka tinggi sekali konsumsi kunyitnya. Ya, Okinawa. Dan bisa dibikin banyak apa ya? Banyak pola, termasuk kalau ibu-ibu, bapak, ibu-ibu khususnya ya, pernah baca tulisan saya tentang ada namanya golden latte. Ya, itu isinya sebenarnya santan ditambah kunyit. Ya. Itu dibikin seperti minuman kayak orang coffee latte gitu, tapi tetap enak kok. Itu salah satu resep tradisionalnya pengobatan di India sebenarnya, yang disebut dengan Ayurveda. Ya, kunyit ketemu dengan susu santan, ya, susu santan. Dan santan juga merupakan salah satu susu yang terbaik yang ibu-ibu, bapak bisa minum. Santan. Santan itu asal jangan dipanaskan bagus. Nanti cobain santan di blender sama kurma. Ya. Kan dia protein kan? Protein dipanaskan rusak, makanya santan ketika dimasukkan atau dibikin jadi makanan dan dipanaskan terus-menerus teroksidasi luar biasa dan lemaknya akan rusak. Ya. Maka sebabnya santan sendiri kalau kita minum ya, kita tambahkan dengan kurma atau kita tambahkan madu, enak. Nah, itu bagus buat wanita. Ya. Nanti cobain aja. Gak usah banyak-banyak, kita coba dikit-dikit dulu ya, santan mungkin gelas kecil gitu, nanti Anda minum di blender sedikit sama kasih air sedikit, kalau memang terlalu kental tambahkan dengan garam sedikit. Itu akan jadi banyak manfaat untuk hormon Anda. Bahkan bisa bikin subur. Saya santan ketemu garam ketemu kurma. Bisa bikin subur. Ya. Kemudian kita sampai jam berapa ya? Sampai jam berapa? 2:30 ya? 2:30. Kemudian garlic ini bawang putih ya, sebagian udah tahu lah ya. Jadi kalau Rasulullah SAW sendiri tidak menyukai atau malaikat tidak menyukai bau garlic atau bawang putih. Tapi garlic sendiri, kalau kita habis wudu, habis makan bawang putih, maka kita disunahkan untuk bersiwak atau bersikat gigi. Ya. Tapi garlic sendiri adalah salah satu prebiotik terbaik yang ada pada produk umbi-umbian atau bawang. Ya. Dan dia punya kemampuan antimikroba yang luar biasa. Jadi sebenarnya kalau tadi ibu-ibu makan tempe tadi, tempe itu dicoel atau dicocol pakai sambal tadi itu, Anda sedang makan antibiotik juga sebenarnya. Karena bawang putih dia mengandung antimikroba atau antibiotik. Orang yang rutin mengkonsumsi atau mungkin memasukkan, jadi tidak mesti kita makan, kita telan atau mungkin kita kunyah, enggak. Tapi ketika Anda masukkan ke dalam sup, ke dalam makanan masakan tadi, dan kuahnya kita minum, kita sudah mengasup badan kita dengan antibiotik versi alamnya, ya. Dan yang tidak kalah pentingnya juga adalah cinnamon. Cinnamon ini kan apa tuh namanya? Kayu manis, ya. Kayu manis merupakan salah satu rempah terbaik yang kita bisa gunakan untuk memperbaiki fungsi pankreas. Paling banyak digunakan di mana? Sup kan biasanya kan? Ya, jadi kalau lagi makan sup, isinya sup nanti apa? Nanti saya pernah share waktu itu, kalau ibu-ibu pengen bikin sup yang sehat, salah satunya bikin sup yang berasal dari jamur. Ya. Nanti ada isinya di situ, ada kayu manis, ada nanti isinya jahe, ada isinya bawang putih. Jamur merupakan salah satu sayur yang sangat baik untuk mengikat logam berat. Ya, kenapa kita perlu memperbaiki tubuh kita dengan dibersihkan dari logam berat? Karena sebagian besar yang kita makan saat ini penuh dengan logam berat. Contohnya apa? Nasi. Nasi itu banyak banget logam beratnya. Dari mana? Pestisidanya kan? Beberapa jenis sayuran-sayuran juga banyak sekali pestisidanya, sayuran ya. Ya, maka buah juga sama. Jadi kalau ibu-ibu sekalian memungkinkan untuk membeli buah-buahan lokal yang kemungkinan tidak terkontaminasi pestisida, itu bagusnya luar biasa. Ya. Contohnya apa buah yang tidak terkontaminasi pestisida? Manggis kan nggak kena kan? Manggis, duku, ya. Apalagi itu? Rambutan, ya. Salah beberapanya.
Ya. Dan yang terakhir, masa sih kita jarang dapatkan, ya. Nah, ada beberapa jenis makanan Bapak sekalian yang mereka mereka bermanfaat untuk melakukan, atau ketika kita makan makanan tadi, makanan-makanan itu sayur-sayuran seperti ini, dia punya peran yang luar biasa untuk mendetoks badan kita. Jadi bagi Anda di sini ibu-ibu terutama yang banyak sekali masalah di autoimun, ya bukan ibu-ibu saja ya, bapak-bapak juga, salah satu yang saya sangat sarankan untuk dikonsumsi adalah jus seledri. Ya. Jus seledri. Kalau Anda tidak punya jus seledri, ya, Anda bisa pakai brokoli. Ya, brokoli juga bisa digunakan untuk atau memperbaiki lah orang-orang dengan autoimun. Ya. Kalau seledrinya kurang rasanya, baunya kurang seret, Anda bisa tambahkan sedikit apel ke sana. Ya, seledri. Dan hati-hati bagi orang-orang yang darahnya rendah, sebab seledri itu bisa menurunkan tekanan darah cepat sekali. Ya, cepat sekali. Jadi hati-hati yang makan seledri atau mungkin minum jus seledri. Ya, tadi ada brokoli, ya, termasuk tomat. Tomat itu, ya, bagi Anda ibu-ibu sekalian yang pengen badannya atau mungkin tubuhnya terhindar dari penyakit-penyakit seperti kanker, tomat merupakan salah satu solusi terbaik kalau Anda mau konsumsi setiap hari. Ya, ya, diapain? Di steam atau dikukus. Ya, tomat itu bisa keluar antik. Ya, tomat itu bisa keluar antik. Iya. 5 menit lagi katanya. Tomat itu bisa keluar anti kankernya, ya, kalau dia dimasak, dikukus, ya, dikukus sebentar, di steam, nanti dimakan. Pakai sambal tadi juga boleh, ya. Jadi mulailah, salah satu yang saya sangat sarankan adalah kita mulai dekat dengan buah, kita mulai dekat dengan sayur-sayuran, ya. Jadi kalau ibu-ibu khususnya, saya kadang-kadang prihatin gitu kan, lihat ibu-ibu gitu kan, atau mbak-mbak gitu pinggir jalan makan bakso, mie ayam segala macam, dia nggak sadar kalau dia rutin kan kayak begitu terus menerus, susah punya keturunan nanti, serius. Karena apa? Karena banyak masalah di makanan tadi, banyak sekali masalah di makanan tadi. Dan lagi-lagi ya, bagi Anda yang saat ini ya, khususnya ibu-ibu wanita ya, yang mensnya sudah bermasalah. Bermasalah itu ada berapa jenis? Ada 2. Ya, saya coba rangkum saja. Pertama, nyeri yang berlebihan. Ketiga, maaf. Kemudian waktu yang prolong, makin lama. Yang ketiga, darahnya berlebihan. Jadi kalau sudah 3 indikator mens ini terjadi, maka coba cek list di makanannya apa yang dimakan tiap hari. Ya, pasti ada yang bikin ususnya bermasalah. Dan semua yang tadi saya katakan, awal atau asal muasalnya berasal dari usus. Ya, kalau ususnya benar, baik, karena 80% sistem imun kita dibuat di usus. Ya, 80%, Bu, Pak. Ya, jadi jangan nyampah lagi lah kalau bahasa saya. Dan jangan berpikir nanti kalau saya nggak makan mie ayam, bakso, cireng, cilok, segala macam, nanti pedagangnya gimana? Bener. Kalau nggak ada lagi yang beli, nanti dia akan berubah jadi tukang penjual buah potong kan? Ya betul nggak? Karena ada demand kan? Ya sekarang Anda kalau udah ngerti kayak begini aja, lama-lama juga Anda mulai mikir makan makanan kayak begitu. Sekali-kali silakan. Kalau Anda tanya sama dokter, makan lontong Padang nggak? Makan, tapi nggak banyak. Ya, saya kadang-kadang makan, tapi nggak banyak. Dan yang menjadi etalase kan badan kita. Jadi kita mau sesehat apapun, kelihatan gemuk, nggak fit, segala macam kan kelihatan. Sekali-sekali silakan, sedikit-sedikit silakan, tapi 80% habitsnya kita lebih banyak habits yang sehat. Itu loh. Dan ingat, yang Anda konsumsi itu akan membentuk gen. Jadi kalau mungkin saya katakan perbaikan gizi, bukan, tapi perbaikan gen. Jadi kalau mau hidup jauh lebih baik, maka mulai sekarang benerin gennya. Gen itu bisa diperbaiki dengan apa?
dengan makanan-makanan ya, sayur dan buah terutama yang mengandung antioksidan yang tinggi, makalah beraneka ragam buah beraneka warna. Misalnya di depan itu kan ada jeruk, ada ada buah naga, ada macam-macam ya. Maka ada istilah namanya good food is good mood. Jadi kalau mau dapatkan mood yang baik ya, maka benerin makanannya. Apalagi wanita adalah makhluk hormon ya. Kalau sudah tahu makhluk hormon, jangan nyampah lagi. Sebab apa? Makanan yang kita makan, makanan yang Anda makan, kalau tidak memberikan asupan mood, which is itu enzim atau mineral, dia bisa bikin mood swing. Naik turun moodnya. Ya. Dan beberapa yang saya perhatikan di jamaah-jamaah saya gitu kan, jamaah online. Mereka menyampaikan bahwa ternyata biasanya ketika menjelang mens atau PMS itu, pramenstrual syndrome itu mereka sering sampaikan, sering banget baperan, mood swing kalau bahasa kita. Tapi ketika diubah pola makannya itu hilang, satu persatu hilang. Nyeri hilang, mood swing hilang, banyak banget yang hilang. Ya, seperti itu.